Imon al-Masri yaqinda to'rt egizakli bo'ldi. Chaqaloqlar uyidan olisda, G'azo janubidagi kasalxonada tug'ilishdi. To'qqiz jondan iborat oila kun ko'rishga qiynalib qoldi. Taglik va bola ovqati yetishmasligi sabab ularni emizishga harakat qilaman. Ammo uch bolani to'ydirishim uchun menga to'yimli ovqat yo'q. Taglik yo'q. Odatda har 2 soatda almashtirishim kerak, ammo qilolmayman. كل ساعتين بدي أنا أغير. Shuning uchun ularni ertalab, tushda va shom mahal almashtiraman. أغير لهم إياه زي هيك. U tug'ish uchun mashina izlab 5 chaqirim piyoda yurishiga to'g'ri keldi. G'azo janubida kesarcha kesish amaliyoti bilan tug'di. Biroq Imon go'daklaridan birini kasalxonaga tashlab keldi. Uning vazni 1 kilo va Imon bolasi sog'ayib ketishiga duo qiladi. Sinfxonadan boshpana topgan oila bomba bilan urishlaridan qo'rqadi. بصير قصف كتير وبخاف من Zarbalar tez-tez bo'ladi. Agar oynalarga yaqin bo'lsa, qo'rqaman. Ularni u yerga yotqizgim kelmaydi, chunki eshikdan shamol kiradi. Shuning uchun shu yerga yotqizaman. Bir marta bizga yaqin joyni bombalashdi. Erim yonimda uxlayotgandi. U uyg'onib, chaqaloqlarni panalashga shoshildi. Zarbadan deraza oynalari qimirlab ketdi. Oyna sinib, chaqaloqlarimizning ustiga tushishidan qo'rqdik. Imonning eri ovqat va suv ozligi sabab qo'li kaltaligini aytadi. فكرتش إنه الحرب يعني تطول لهالدرجة. Bolalarimga bo'lsin deb yeyishni to'xtatdim. لأنه ما جبناش شيء معنا. بس أنا اليوم بطلت آكل. Sahar soat 5 da chiqib ketaman. Shuning uchun ularni ko'rmayman. بطلع من الساعة 5 الصبح عشان ما أشوفهمش. هاي تاني مرة أمسكهم. Ikkinchi marta ko'tarib من 10 أيام تاني مرة.